Kapasalamatan naman, ting magmasusi king aldodang keboitan, the Reverend Father Jesus Salvador, General Conry David. Kapasalamatan naman, di magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal, di Rayson and Rosel Medina. Para king anibersaryo ning kayang pang-ordain, anting pari, Reverend Monsignor Eugenio G. Reyes. Special intention, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ariel Osapina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Dietz Anita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Father Ryan Sumang, at Norma Pahardo. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pahardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Mark Antonio, Eliza Rain Tulio, Leonor Salazar, Bergie Sumawang, Novenario Ignacio, Esperijon Kayanan, Rosal Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Father Pablo Sahagun, Pat Ahos, Father Rolando Lopez, at Rosario de Morocot. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Dolores, Pedro, Africa, Domingo, Felixberto Junior, 40 days, Rita, Marie Jensen, Domingo, Magdalena, Angelina, Ernesto, Juana, Romeo, Arsenio Senior, at ding waldang kaladwa king purgatorio. Otlu karing busal da cukungan ning Ginu mantabe ka sa Ginung Yesu Kristo ke kaming pupuri king banal mong lagyu potang daralit ming ke kang lugod o Ginoo Dios mi o Emmanuel. Kinagilingin pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom, ang banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka, tinurin. mayapayaba kay kaingan po, Maya payabak po ang piyesta na pong Santa Escolastica ngayon, so piyesta na rin Saint Escolastica Academy, at piyesta naman pong San Guillermo, yung Bacolor, pero na San Guillermo kining rito kini. Santa Escolastica ya pong kakatamong gamitan na liturya. Nyabang katabi betang matampang apag masusyaniti, amin ang talapat sisyan, din kasalanan tamo, at manyad pantado at pakalulo, king apong Ginoo. Ginoo, iking di na lang king mawala ng kaladwang Santa Escolastica. Ginoo, pakalulo. Ginoo, iking piyadembawana ng Santa Escolastica, king pamakisan metong na king Diyos, Kristo, pakalulo. Ginoo, iking minantabe kang Santa Escolastica, king pamipatutuna kang Kristo, Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangang manalangin tamo.
Oy paming mayupaya, kabang gaganakan ming kapiesta ng Santa Escolastica, adwan ming asiwanda ka kambining lugod, at akamtan ming ganap atula, kapamilatan din kayang alimbawa. Iti adwan mi, king kapamilatan ni Ginumeng Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at maghari kambemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibot king libro ning Henesis. King kamumulan, lelangane ning Diyos ing banwat yato. Alaya pang kamasalesen ing yato. Tatakpanan ning dalumdum ing kalalaman, kabang tutsyupya ing tutong masikanaangin, babo na ning danuman. Ngana ning Diyos, mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Diyos, king mayap ing sala, kaybat kewani ne ning Diyos ing sala, king dalumdum. Inawas ne ngaldo ning Diyos ing sala, at ing dalumdum naman, inawas neng bengi. Miras ing bengi, at dinatang ing abak, ita ya ing mumunang ngaldo. Kaybat ngana ning Diyos, mikaating maragula suklob, pilatan daring danuman, ban pikawanyan ing danuman. At ito ing milyari. Lelangan ne ning Diyos ing suklob, at kewani naniti ing danum, babo ning suklob king danum lalam na. Inaus neng banwa ning Diyos ing suklob. Miras ing bengi, at dinatang ing abak, itiya ing kaduang ngaldo. Kaybat ngana ning Diyos, mitipon ing danum lalam ning banwa, king metong alugal, banlunto ing malanging gabun. At iti ing milyari. Inaus neng yato ning Diyos ing gabun, at ing danum ami tipon, inaus neng dayat malat. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Kanito ngana ning Diyos, paltoyang miyayaliwang tanaman ing yato. Balang uring tanaman ami kakabini, at balang uring tanaman amamunga kinyato amakibutol kilob. At iti ing milyari. Pepaltono ninyato ring miyayaliwang uring tanaman amamungang ating butol kilob. Ikit na ning Diyos, king iti mayap. Mirasing bengi at dinatang ing abak, itiya ing katlong aldo. Kaybat nga na ning Diyos, mikaating sala, babo ning banwo, ban mikawani ya ingaldo king bengi. Maging tandala ka ring panawon, apakatuldo, ampong karin aldo at banwo. At magsilbilang sulo king sikluba na ning banwo, ban aslagande inyato. At iti ing milyari. Lelangan nala ning Diyos ding adwang mga ragul la sulo. Sunlagya ing maragul kareti kabangaldo, at sunlagyo ing malati neng bengi. Lelangan nala naman ding batwin. Binili nala ning Diyos king sikluba ning banwa, ban aslagande ing yato, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit ning Diyos king iti mayap. Mirasing bengi at dinatang ing abak, itiya ing kapat aaldo. Ing amano ning Ginoo. Mipaligayan niya sa ing Ginoo king sabla ng lelangan. Puriyan may Ginoo o kaladwa ko, o Ginoo kanakong Diyos, ing degulan mo, emunano. Makayimalan ka king dangalan at kamalan, makabalabal ka king sala. Matatag neng binili inyato king kayang katatalakaran, at eya mugun kapilanman, king dayat malat karin me bela balan, at ding bundok lumbugla king danum. Payagusan mo ring sibol karing lambak, ban magos pilatan daring bundok.
Karin dutong lelera, ring ayop manyalela, at magpasyok lapa. O Ginoo, ring kang lelangan, ela mabilang-bilang, king mit mong kabyasnan, kaya kalangan lelangan. Mit muya inyato karing kang lelangan, puryan meng Ginoo o kaladwa ko, aleluya. Alleluia. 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 Puriyan meng Ginoo o Jerusalem, tutubod ni kayang amano king yato. Alleluia. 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 Ang Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kaan timurin, pamamasa king may pabalita pangkang San Marcos. ligaya kaya ka, O Ginoo. Jesus, ating kayang alagad, inyang may kadalakit na la, king dagat-dagatan, sinadsad la Genesaret, at tinalire kanining bangkara. Inyang lalakwan daning ing bangka, kilala ning agad ding tao, Jesus. Nya pe malitara karing tao, karing balen makapadulot. At tataluki dara kaya ring may kabalita ding karelang masakit, nuya paman karin. Nuya man munta karing balen, syudad o baryo, bibili dala ring tao ding karelang masakit karing plaza. At adonda kaya ing paintulutan nila sana agyang makatagkilmuman king lilip ng imalan. Kinayap la ring sablang may katagkil kang Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Gandang morning po sa lahat. Isa pong parang nilalarawan ng mga ebanghelista na si San Marcos sa Panginoon. No? Parang sa katawan ng Panginoon, parang may lumalabas na kapangyarihan. No? Kaya yung mga nakakahipo sa Kanya, kakahawak sa Kanya ay gumagaling. No? Tatandaan ko po noon isang tinaguriang ding healing priest, si Father Corsi. Yung pinakahuling ginagawa niya sa healing, hinaya niyang makahipo sa kanya yung mga tao. Whether meron din power na binigay sa kanya ng Panginoon or what. Pero siguro talaga naman meron tayong nakukuhang biyaya sa paghawak, sa paghipo sa isa't isa. Papansin ko lang po sa mga batang maliit. Kuminsan po yung mga bata, no, yung parang nagpapakuha sila habang naglalakad, tapos nagpapakuha ka sa mama, gumaganon sila. Tapos pag si mama, inisnab si baby, no, parang na-stress yung baby, nagtatantrum, sumiiyak. No. Kahit po ako, natry ko na yung parang yung mga bata gumagana, tapos kunyari, iisnabing ko, iiyak yung bata. Iba yung epekto pag kinuha mo yung bata. Na gumagana na siya, tapos isnabing mo. Pero pag kinuha mo, parang ibang ang saya ng bata. No? Kaya meron pong isang pag-aaral na ginawa sa Amerika, nabasa ko lang po, sa mga ganitong mga bata, no? Yung isang parte ng mga bata, ito yung pinapakain naman sila, pinapadodo,
binibigay kung anong kailangan nilang material, pero hindi sila hinahawakan. Samantala yung isa, pinapakain, tapos hinahawakan, kinakandong. Alam niyo po, kahit yung isa, pinapakain sila, binibigay yung pangangailangan, pero hindi hinahawakan. Mas mahina ang katawan. Mas masigla yung mga batang niyayakap, tsaka hinahawakan. So siguro, ganito tayo. Kasi hindi naman tayo mga kaluluwa eh. Meron tayong katawan. We are physical beings. So, kailangan nating ang mahawakan at mahipo. No? At tunay nga may kapangyarihan ng bawat isa sa atin na makapagbibigay ng saya sa isa't isa. No? Ako po, yung experience ko nga pag yung mga bata, no? Siguro masaya yung mga bata pag niyayakap, no? Hinahalikan. Pero ako rin po masaya ang pakiramdam ko, no, na malapit ang mga bata sa akin. No. So siguro ito, hindi lang ang Panginoon ang parang may magnet na pwedeng makapagpagaling. Tayo rin bilang kanyang nilikha, binahagi sa atin ito. Mayroong kapangyarihan ang ating paghipot, paghawak sa isa't isa, nakapagbigay kagalingan at kagalakan at saya sa isa't isa. No. Kaya, yan din ang huwag nating ipagkait. Kung paano di pinagkakait ng Panginoon na siya mahipo, mahawakan, hindi siya maselan. Kasi kung minsan ang selan-selan natin, parang ano tayo, noli me tangere, na parang ganyan tayo. And do not touch me. Yan, ganyan. Mayroon pong mga ganyan masaselan. Pero ang Panginoon, walang kaselan-selan. Kahit mga may sakit, may ketong, hinayang hawakan siya. And ito'y nagbubunga ng milagro sa mga humipot, humawak sa Kanya. Tayo rin po, sana maging aware tayo dito. How ang paghipo o paghawak din sa atin can heal and give joy and happiness to others. Amen? Ngayon po yung ating idulog sa pahin ng mga ating kailangan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Kristo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang Kristiyano, manalangin taking talapamyening sablang maya pabage, Kristong Ginoo. Pakiramdaman mo kami. Para ka ring tatalunupaya king gobyerno, manalangin taking talapamahala ning meto kietawan, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karetang makatagun ni Keti, manalangin ta kayo makakilala karing puso tamo, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mamaus kayo king kasalpantayanan, manalangin ta para king pakalulu ning kiyakatang talapagligtas, Kristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Uwimpa, lalapit kay harapan mo, kambening kasalpantayan ng lugod, banpuryan ing kayapan mo, at kilalanan ing pamangailangan mi. Adon ming pakiramdaman mo sa ring panalangin na yaklis mi, king lagyo ng Heso Kristong Ginoo mi. Amen. King gamat mi daralami ayining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalan pusadwan mi balang paninap pangisna
Manalangin kay pakamalang kapatid, bante kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuy, tingdawang karinggamat mo. Kikapuret kaligayan, kayang lagyo, kikakatamay kasaplalat, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, akakit ming makapagmula na mong lugod, king biyan ng Santa Escolastica ang Birhen, at king pamipatutunak ang Kristo. Tanggapan mo sana reting kaya kaming ayin ing kapuryan, at ikatulam kaya kaming pamagdaon. Tinga na doon miking kapamilatan ng Kristo, ang ginoo manatilya kaya kayo, yat nayore ang puso yu. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karino pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, king aldoyti parang alan milaring kaya kang santo, amitagulaling king biara kang Kristo, alang-alang king kayerianing banwa. Emo nang lugod, ing papakit mo kaya kami, kabangausan meng pasibayang ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo keng takman keti king yato, karing kalam ning tutuking biye. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lantok nang ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling ginoo, Diyos sa mayupaya, miknuing banwa, king yato, king kaya kang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning ginoo, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Walinitay panagapumi, itugtog ming espiritu mo, timoing titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanalanan at para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayan ako sang loob dinaon, ing biyana, king pamaylasan pong kamatayan, kinwaning tinape, pe pasalamatan na kat pinuri. Piraso ne, dinwang niti ka rin disipulo na nga na, kunan niti kaingan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasabay pe pasalamatan na kat pinuri. Dinwang niti ka rin disipulo na nga na. Kuanan niya iti kaingan at minom kayo kaniti. Uling iti yung kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pungalanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Ban kanita may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti king pamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteyay, Cristo sinubliang mebye. I Cristo datang ya, datang ya, datang ya, Inyang ining gaganakan niyo mo pamakadulong ipa, ing kamatayan ang puning pangasabi ng mebye. Daram niya kaya kay ting tinapi, ning biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo kaya ka. Ikaming ansanang misulusulu, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing banal kapulungan mo ang makalaganap king meto yato. Ban may ganap ya kinugod, kambi ng Francisco, ing papa mi. Iporentino, ing obispo mi, di sablang pari ang pondiakono, di sablang susuyo, king banal kapulungan mo. Gana kamula naman, din kapatid mi, amino na ng pepay nawa, king pihong kapanayin ng pangasubing mebye, lala na ni Carmelo at Angelina. King pakalulu mo, idala mo lahat din sablang mayango na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kambening na Birhen Maria, Indoning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na,
Kambering wan apostol, at ding sablang banal, hami biyebye kalugod-lugod keka, king kekabanding panahon, apuryan ang po napaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na kambenan pong kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangal ang pong ligaya kaya kao Diyos, ipanglubos maipaya, manggaman king alangangga. Amen. Amen. Mapaminto king amahin karapangabos at nibog king bananan turu, nga tamong ining mangangas, manalangin. Ipami, Diyo kabanwa, misambani lagyo mo, tatangke kami kayarian mo, mipaminto ng ilog mo, ketisulip, antibanwa. Ing kakanan ning kingagdo-aldo, ibiya mo kaya kami kingagdomini, ampon ipatawad mo kaya kami, ing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad ni karing may kasala kaya kami. Ngayon mo kaya paisaw king tukso, ikabos mo kami kisab ng marok. Ikabos mo kami kisab ng marok o ipak, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ing pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ing kasalanan, at mikapis kami nga lang kasasagulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pon pagsadyan mi, panyatang namit mong ligaya, ning tarapangabos ming Yesu Kristo. Uling kaya kaing kayarian natin, kayo payan nating ligaya, manggaman po na langga. O Diyos sa ipaming, ginuming Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik na din kasalanan mi, naning pansinan mo yung kasalpantian ing banal kapulungan mo. Lain ming pamayapan ang pampisan metongan, agpangking kaburian mo, ika mabibiyat maghari manggaman king alanghangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Di pong may kakapatad, masyatangin pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po kapayapan. Ananin yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kaming kapayapan. Ning malagod at maganakatamong ginom, ning kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, noon tamong makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginuwek matampang tanggap kaya ka, nagkasming amana mo, tumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamalmot pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king biyapig kalog mo ke kami. Pamangan ni Aldo, babyemungan. Tuknangan ni malan ni, nanumaning kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamalmot pamaningat. Salamat po, salamat po. Para ka rin pengarimi at kapatad, kamag-anak at kasiping balet, numan kabayat ting bubuat, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po.
Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Manalangin tamo. Uy, paming malugod, ibayin na sanit ng Eucharistia, ang kaya kaming tetagan at sikanan, manatili kaya sanang malapit kaya ka, kalupan ng San Escolastica. Kapamilatan ng pamalanggap miking kasakitan ng biye, bilang metong atake ng kasakitan ng Yesu Kristo. Tingnan na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Tingin manatili kaya kayo, bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may ari ng kakatang kapag masusyan, umeta na luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kaya kanya. Gandang araw, marami pong salamat. Miras na